السلام عليكم. بونجور تو الموند. اكيد غادي يكون الخبز ديال المخبزات خاصه الباكيت غتكونوا توحشتوه بزاف. اليوم نقترح عليكم واحد الوصفه ديال الباكيت سهله ورائعه وكتوجد في اقل من ساعات المكانه. اكيد غتفرحوا بها عائلاتكم. باش نمشيو فين؟ بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تعرفوا كيفاش غنصاوبوا هاد الباغيت. وما ننساش نشكر الاخت ديالي على هاد الوصفه هادي. Alors aujourd'hui, je voudrais partager avec vous une recette de baguette parce que je suis sûre que ça vous manque l'odeur du bon pain du boulanger, surtout la baguette. Alors ces baguettes se préparent en un temps record. En moins d'une heure, vous aurez une vraie baguette chez vous. Sans plus tarder, je vous laisse avec la recette et les étapes. Et je n'oublierai pas de remercier ma chère sœur pour cette recette qui a été 100% réussie toutes les fois que je l'ai préparée. باش نصاوبوا لي باكيت ديالنا ديال اليوم غادي نحتاجوا 500 غرام ديال الدقيق، غنحتاجوا 10 غرام ديال خميره الخبز حبيبات تقريبا معلقه كبيره عامره، غنحتاجوا الملح من 10 حتى 15 غرام تقريبا معلقه صغيره عامره، والماء غنحتاجوا 350 غرام ديال الماء يكون دافي. Alors pour préparer nos baguettes express d'aujourd'hui, on va avoir besoin de 500 g de farine, on va avoir besoin de 10 g de levure sèche de boulanger, équivalent à une cuillère à soupe bombée, 10 à 15 g de sel, une cuillère à café bombée de sel et 350 g d'eau tiède. أول حاجة غنبداو بها غناخدو البول ديال العجان ديالنا. Donc la première des choses, on va prendre le bol de notre pétrin. On va y mettre غادي نوضعو فيه الخميرة. On va y mettre la levure et l'eau tiède وغادي نضيفو عليها الماء دافي. غادي نحركوهم بجوج. On va mélanger les deux et on va laisser s'activer 5 minutes. غادي نحركوهم ونخليوهم يتفاعلوا واحد 5 دقائق. من بعد ما دازت 5 دقائق غادي نضيف عليهم الدقيق اللي عندي. Donc après les 5 minutes, je vais ajouter la farine. غادي نضيف الملحة، غادي نضيف je vais ajouter le sel et je vais pétrir ma pâte. وغادي نخلي العجين ديالي يتعجن. من مور ما تدلكات لي العجين ديالي مزيان غادي نرشها بشويه الدقيق، غادي نخليها في البول ديالي اولا نديرها في شي اناء واحد اخر، نغطيها بالبلاستيك الغذائي ونخليها تخمر واحد 20 دقيقه تقريبا. Donc après que ma pâte s'est bien pétrie une dizaine de minutes, je vais la saupoudrer d'un peu de farine. Je vais la mettre soit dans un bol ou la laisser juste dans le bol de mon pétrin. Je vais la couvrir d'un film alimentaire et la laisser de lever pendant 20 minutes.
بعد ما دازت 20 دقيقه كتلاحظوا العجين ديالي خمر. الوغ ابري لي 20 مينوت ما بات هذا دوبلي د فوليوم. جو في لا ديبوزي سور مون بلون طرافاي نحطها فوق سطح العمل ديالي، وغادي ندير الفران يسخن ديالي في نفس الفران ديالي يسخن عفوا في نفس الوقت على درجه حراره 240. Donc en même temps, je vais mettre mon four à préchauffer à une température de 240. العجين ديالي ها هو، غادي ندير شويه ديال الدقيق في سطح العمل. Je vais fleurer mon plan de travail d'un peu de farine et je vais découper ma pâte en 4 pâtons. غادي نقطع هاد العجين ديالي على 4 القطع لان غنصاوب 4 ديال الباغيت. Donc avec ces mesures, je vais préparer 4 baguettes en fait. Voilà. Je vais travailler chaque baguette. Les bras, vous pouvez les travailler de la méthode que je vais vous montrer. Sinon, vous pouvez juste confectionner des boudins. De toute façon, vous aurez le même résultat. Il n'y a pas de souci. تقدروا تشكلوهم بالطريقه اللي غنوريكم، وتقدروا فقط ديروهم على شكل لولب طويل. الا ما بغيتوش تشكلوهم بالطريقه الاصليه ديال الباغيت راه نفس النتيجه غادي تحصلوا عليها. غادي نبدا بهذه، غادي فقط نسرح، اولا تقدروا تستعملوا شي وراق. دونك بوفي vous munir d'un rouleau à pâtisserie. غادي نديرها، نحاول شويه الدقيق باش تجيني سهله. Donc on va l'étaler à la longueur d'un long rectangle en fait. مستطيل طويل، غادي ندير واحد المستطيل طويل. فوالا صافي. وشنو غنديرو؟ غادي نلويوه بحال هذا الشكل هذا عادي جدا. وهاد الجهه اللي محلوله هي اللي غنحطوها لتحت. الوغ لا بارتي سودي ou la partie qui est ouverte, c'est celle qu'on va déposer en dessous. غادي نحطو هنا في البلان ونعاود نصاوب. Donc je vais faire une autre avec vous de la même manière. غادي نصاوب معكم واحده اخرى بنفس الطريقه. بواحد البخاخ اولا فقط بواحد البانسو والماء غادي نرشهم اولا ندهنهم بشويه الماء قبل ما ندخلهم للفران. كيف قلت لكم الفران مسخن على 240 درجه. فوالا دونك avec un vapeau ou juste un pinceau, je vais les badigeonner d'eau, juste de l'eau normale, et je vais les faire cuire dans un four préchauffé à 240. غادي نرشهم شويه الدقيق. Donc je vais mettre par-dessus un peu de farine. وبواحد الموس اللي غيكون عندي ماضي اولا واحد الكوتور او واحد اللام صغيره تكون جديده، غادي ندير واحد التقطيعات في هذا الباكيت ديالي اولا تفليحات كيف كنقولوا. Avec un couteau bien aiguisé ou un cutter, je vais faire des petites incisions dans mes baguettes avant de les faire cuire dans mon four préchauffé à 240 degrés pendant 22 minutes à peu près. ومن بعد غادي ندخلهم للفران ديالي اللي غنكون سخنته على درجه حراره 240 لمده ديال 22 دقيقه.
و في التحت ديال الفران غادي ندير واحد البلاطو اولا واحد البلا ديال الفران، وغادي نخوي فيه واحد نص كاس ديال الماء، عاد ندخل الباغيت ديالي. Dans mon four, dans le lèche frite, je vais jeter un demi-verre d'eau tout en bas avant de faire rentrer les baguettes pour cuisson. وهذا الشكل ديال الباغيت ديالي مور ما خرجته من الفران. Voilà mes baguettes après les avoir sorties du four. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم نالت الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بتعاليقكم وبارائكم، ونقول لكم تبقاو على خير. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous a plu. Si c'est le cas, laissez-moi un commentaire ou une remarque. Ça me ferait plaisir. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.